One, two, three, go. Aching. Graham. Pe hon ta, pe hon ta, pe hon ta. BMS muna, lead class ahin, written class ahin, achi hon dingin. Amun hi Beyang Family Home, Lamka Songpi mun ahi. One, two, three, four. One, two. A minor hi ta. Aban le F chord, C, F, A. Okay, ready? One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. A minor, one, two, three, four. One, two, three, four. C, one, two, three, four. One, two, three, four. G, one, two, three, four. One, two, three, four. Finish. One, two, three, four. BMS muna jingkah class rhythm jil ho. Jil teni hahao le ngam.